I'll be right here. Great. Im Haupteingang. Ich... Leave me be. Okay. Oh, die Musik ist gerade richtig spannend, ey. Leave me be. Let me be, let me be. Frisches A Blut. bloody trail. Let's see where it leads. Oh. Die Tür ist so aufgemalt. Where it leads? Yes, where did it lead? Where did Oh. Oh. What? Ah. Aha. Aha, aha. A pile of fresh clothes. How convenient. Oh, hallo. All soaked in blood. Well, a fresh shirt is as good a lead as any. So, think you can identify the killer on the first try? Do you doubt me? Ohne Fehl und Tadel. Identifiziere den Mörder beim ersten Versuch. Als ob. Wie denn? Lass mich. Do you think they'd mind if I washed my shirt? I haven't changed in days and I'm starting to smell. Boy. I'm busy. Seriously, he's as blind as a bat, and apparently you are too. I'll be Ey! right here. Ist das dein Ernst? Wow. Ich wollte nur mit dem reden und nicht... Also. Hat am Gesicht Schuldgefühle oder gestresst. Hautausschlag. Blut sickert durch Verband. Schnitte und Kratzer, Hände zittern. See me no more. Where? There. Verzierte Messerscheide. Messer fehlt. Oh. Jubudubudu. Ich fand den Täter im Haus des Adlers. Seine verzierten Messerscheide nach zu urteilen gehört er zur Familie. Unter seinem Hemd trägt er einen blutigen Verband und die Messerscheide ist leer, was darauf schließen lässt, dass er der Mörder ist. Nach seiner Tat scheint sich nun sein Gewissen lautstark zu Wort zu melden. Seine Körpersprache verrät, dass er von starken Schuldgefühlen geplagt wird. Aufgrund des Kampfes wirkt er noch sehr aufgewühlt. Er versucht es zu verbergen, aber seine Körpersprache verrät ihn. Reumütig, würde ich sagen. What are you staring at, you crazy woman? So, here you are. The wounded eagle in its eyrie. What the hell? An Englishman here? Why are you wearing a dress? I hate to interrupt you while you're struggling with your conscience. Perhaps you ought to have made peace with it before doing the deed. My conscience is perfectly clear, Britt. Do you have any idea who you're talking to? Indeed I do. You are the obedient son of this house. Obedient and wounded. But let me explain. I am Osai, son of Hassan. You are on my father's property, and you better stop all this jabbering nonsense. My name is Sherlock Holmes.
I have every reason to believe that you were involved in the murder of Mark Ridley. Are you accusing me? Have you completely lost your goats? This is crazy. Ha! Certainly no crazier than the callow way you ambushed the corporal. What are you saying? What's all this pickled cabbage? I'm saying, please pardon the metaphor, he was a fishbone that became lodged in your throat. You had a strong motive to see him dead. All right, that's enough. First you sneak into my house, and now this? We'll put you down like the rabid dog you are. Na, das war ja ein Fail, Alter. I'm coming. Wie geht es hier nochmal? Ah, okay. Schön. Jute. Don't bother moving. You've lost. Herein. Oh, hoppsala. Da war ich vorschnell. Skrusch. Dodge this! Dodge. I will end you. End. Ja, alles klar. Woo! Come at me, bro. Come at me. Boom. Too simple. Too simple. Snuff's ready. Boom. Oh. Ja, lad nach. Wir haben Zeit. Dein Hut. Dein Hut. Hut, Hut. Hut, Hut. Ich muss niesen. Don't bother moving. Give him the pepper snuff. The paper snuff. The paper snuff. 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 Ja, Mann. In your No more crime for you. The snuff's ready. Dein. Hör auf, mir hinterher zu rennen. I'm coming for you. Boom. Don't give him the pepper snuff. What do you want from me? Alter, warum? Oh, shit. Lad nach. Ist da noch? Ja. Oh, Bein gebrochen, Too simple. ey. The snuff's ready. Who there? Ey! Couldn't miss the party. Unfair! Bin beschäftigt. Ja, ja, schmeiß ihn um. Give him the pepper snuff. Dein. Was wird denn? Ey! Nee. Nerv mich nicht. Just die. Just die. Me, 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 me. Slow The down. snuff's ready. Wow, das war ja treffsicher bin ich hier. No more crime for you until next month. I am the one, It's the time one for who... you to go to prison, Azai. Come with me, and let's do so peacefully this time. You'll regret this, Brit. Ja, okay. Zack hatte ich Osei. Feuerlord Osei. Sorry, vom Haus des Adlers kein Geständnis entlocken, aber alle Hinweise deuten auf seine Schuld hin. Ab hier kann die Polizei den Fall übernehmen und muss sich Mr. S. selber Bericht erstattern. Ich beschloss, den Schuldigen festzusetzen. Ab hier kann die Polizei den Fall übernehmen und muss sich... Ja, das hast du schon gesagt, ey, oder... wie kommen wir zurück? Hier. Wo ist Mr. Estavo? Mr. Holmes, I am in no position to reprimand you, but you should know that your unwarranted intervention will cost us dearly. I did what I had to do. The killer was brought to justice.
I didn't expect you to be so narrow-minded. You have undermined your brother's efforts, and now we will have to face the consequences. Such is the price of law and order, Mr. Estevo. Everyone must be held accountable for their actions. Law and order? You are clearly oblivious of the bigger picture, Mr. Holmes. There is no point in us discussing it further. I bid you good day. You did everything right, Sherry, no matter what Mycroft or his henchmen will say. Wir haben alles gut gemacht, okay? Aber, Entschuldigung. Tod im Tresor. Ein mitgehörtes Gespräch weckte meine Neugierde. Basilio Copello, Inhaber der bekannten Sicherheitsfirma Amur Copello, wurde festgenommen. Er befindet sich in einer misslichen Lage, da in seinem Firmengebäude eine Leiche in einem Tresor gefunden wurde. Basilio Copello beteuert seine Unschuld, aber die Faktenlage spricht gegen ihn. Er wird in einer Zelle der Polizeiwache festgehalten. Okay, perfekt. Polizeispielerei. John schlug vor, ich soll doch Polizist werden. Oder zumindest vorgeben, einer zu sein. Jedenfalls sollte keine der Verdächtigen wissen, dass ich kein Polizist bin. Ja, dann ziehen wir uns doch als Polizist an. Was ist denn hier los? Excuse me, are you Mr. Capello? My name is Sherlock Holmes. I'm hoping you could spare a moment to talk. Manners, what a pleasant surprise. Most of your colleagues have lacked even the simplest of common courtesies. You're a suspect, sir, but not yet a criminal. I shan't treat you as such. Your case is refreshingly unusual, and I wish to get to the bottom of it. Manners and enthusiasm. Huh. May you go far, young man. What can I help you with? Augen, fokussierter Blick. Elegante, neue Kleidung, modern und modisch. Wow, voller modische, ey, voll Styler. Blutergüsse an der Hand, frische Verletzung. Jo. Ehering fest am Finger. Ah. Basilio Copello ist der Inhaber der renommierten Firma Amur Copello, die auf Cordona Tresore und andere Sicherheitsprodukte verkauft. Achso, Tresore. Derzeit sitzt er als Hauptverdächtigter im Mordfall Niccolo Detti im Gefängnis der Polizeiwache. Basilio Copello ist Anfang 40. Er ist ein goodbye, Alter. Ich kann auch nicht lesen, ey. Er ist ein pragmatischer Mensch, bei dem die Arbeit und Prinzipien treu an erster Stelle stehen. Obwohl er als Mordverdächtigter im Gefängnis sitzt, wirkt er ruhig und fokussiert. Er hat Blutergüsse an der Hand. Womöglich musste er sich vor kurzem zur Wehr setzen. Die Familie bedeutet ihm sehr viel. Impulsiv. Er legt großen Wert darauf, modisch. Achso. Modern. Modisch gekleidet sein. Augenscheinlich will er nicht seinen Frust über seinen Gefängnisaufenthalt zeigen, könnte aber durchaus zu Gewaltausbrüchen neigen. Er hat Blutergüsse an der Hand, womöglich die Folge eines Kampfes. Die Familie ist ihm sehr wichtig. Das finde ich passender. You are surprisingly composed for a man accused of murder. Not so easily shaken, I take it. Life is full of surprises. You'd be astonished how many deals go sour due to a force majeure. One becomes skilled at adapting. I am confident this will all be set straight. Until then, I will endure. And yet your fist tells a different story. It seems you recently found yourself in a fight. A fight? I'm afraid not, young man. It was a minor mishap, with none such adventure. To succeed in life, you don't need to fight. One must simply be smart and persistent. I am speaking from experience. Please, tell me how you ended up in this situation. Well, this morning some clients arrived to finalize their purchase of a Copello modular safe. But when we opened the door, out tumbled a dead man. And I take it this wasn't normal? No, I normally keep my corpses in the wardrobe. Please, young man, spare me your wit. The rest of the day was a blur. I recognized the victim, and it seems so did the police. That was enough to make me the main suspect. Who sent for the authorities? No one. As it happens, we had a break-in last night. Nothing was stolen, but for insurance purposes, the report had to be made. So,
Police officers just happened to be on the premises when we discovered the body in the safe. You say you became the suspect when the police identified the victim. Is there history between you? Surely you jest. That man and I have never met and never would, unless he became the first deity in history to use our products. Some sort of family feud? I'm afraid I'm not familiar. You must be new to Cordona. It's an old tale. Back in Italy, generations ago, the deities tried to ruin our family business. They nearly succeeded. The Capellos rightfully struck back, but there has been bad blood ever since. And does that blood flow in you too? I told you, sir, it's an old story, or it was. I fear this horrible event portends worse to come. My wife may be in danger as we speak. I'd like to inquire about the burglary. I'm not sure I see the connection, but if you wish to know more, talk to Billy Lloyd, the night watchman. He scared off the thief. Was it also Billy that discovered the burglary? No, my wife did. She had stayed late yesterday. Poor Augusta. At least she's safer with the police than at home alone. You mentioned you were showing your wares to some prospective buyers when the safe was opened. Who were they? Clerks from the bank. They inspected the safe from top to bottom yesterday. I assumed the sale was just a formality at that point. And the safe was closed? It's usually open, but it locks automatically when the door swings closed. That's another marvelous Capello invention. A coffin that locks itself. Marvelous indeed. Help me grasp your movements yesterday. What time did you meet the customers from the bank, and did you have any other appointments? Yesterday, the bank clerks arrived at 10 a.m. Afterwards, I was alone in the office until my wife Augusta came in at 3 p.m. I left for home at 6:30 p.m. And what about this morning? Our meeting for the demonstration was set for 9 a.m. I arrived about half an hour prior in order to prepare. I have one final inquiry. Do you recall the time at which the safe door was closed? Young man, I may just as well ask you when you closed your cigar case. I have opened our safes 12 times a day for 12 years. I do not recall. Well, Mr. Capello, I think that's all I need from you at present. Where can I find your office? Here, take my card. Billy should be on site to assist with the investigation. And please, sir, would you check on my wife before you depart? Thank you. I will endeavor to speak with her before I leave the station. Please, treat her gently. Women lack our resilience when it comes to ordeals like this. I shall eagerly await your return. After all, there's little else I can do. Bitte, was hat er gerade gesagt? Nicht so belastbar. Bitte. Unglaublich. So mein Kind rauspressen. Wo ist die Frau? Ist die auch hier unten im Keller eingesperrt? Das ist traurig. Alter, die Betten. Wow. Luxus. Bestimmt auch nicht eingesperrt, oder? Die hat ja gar nichts gemacht. Gar nichts gemacht. Mrs. Capello, please wait in the office. The inspector will be here soon. Wish what? Wish what? Where? Who said that? Who said that? Hola, You señora. must be the inspector. Oh, Would you be Augusta Capello? Must I really repeat myself to every baby-faced man in uniform that strides in? Forgive me, I am not the inspector, but I am working on your husband's case. Then I have nothing to say to you. Come back with the inspector in charge so that we may dispense with the endless repetition. Zicke, zacke, Alter. Was ne Zicke. Gläserner Blick. Nahm vor kurzem Laudanium ein. Okay. Goldener Hafenanstecker. Abschiedsgeschenk. 1875. Warum ist der so rot? Komisch.
Ringfinger, Spuren nervöses Herumspielen. Okay. Augusta Copello ist die Gattin des Tatverdächtigen Basilio Copello. Sie ist Ende 20, war früher Musikerin und arbeitet jetzt in der Firma ihres Gatten. Sie spielt aufgrund der Stresssituation nervös an ihrem Ehering rum. Sie nahm vor kurzem Laudanium ein, scheint an dieses Beruhigungsmittel jedoch nicht gewöhnt zu sein. Emotionaler Mensch. Sie spielt aufgrund ihres rastlosen Charakters nervös an ihrem Ehe rum. Sie nahm vor kurzem Laudanium ein und greift möglicherweise regelmäßig zu diesem Beruhigungsmittel. Ich denke, das macht man schon regelmäßig, wenn man sowas schon einnimmt, ja? Whilst I prefer German composers, the harp solo from Lucia di Lammermoor stands out as one of Donizetti's finest contributions to the form. I'm sure Basilio thought the same. He did. How? Did he tell you how we met? Oh, there was no need. It is trivial to observe how much you value your memories of playing harp in the orchestra, and even an amateur Italian harpist would be familiar with Donizetti's finest work. Yes. Music is a balm in these uncertain times. It is nice to meet another who appreciates it. Much as I appreciate the truth. Please, Mrs. Capello, let me help you and your husband. I am not unappreciative, sir. But I'm afraid I presently lack the strength. Basilio tells me you were present during the burglary yesterday. What can you tell me about it? Oh, it gave me such a fright. I fainted, fell to the floor. I wish I could help you, but, I'm just utterly useless. Please, I want to rest before the inspector arrives. Were you familiar with the deceased man found in the safe? No, I did not know him, nor can I conceive of how the poor soul ended up there. You've had quite the day, Mrs. Capello. I shall leave you be. If I have further questions, I may visit again later. Mit Billy Lloyd zu sprechen, dem Nachtwächter seines Unternehmens. Ich finde ihn im Firmengebäude in der Adler Street in Scalario. Okay, dann gehen wir da mal hin, oder? Check the front page. Glitschiger Aal entschlüpft. Friedrich Panzer, der berüchtigte Anführer der Schmuggelbande Die Aale, konnte bei einer missglückten Polizeioperation seiner Festnahme entgehen. Mehreren Quellen zufolge soll er eilig die Flucht in Richtung Italien angetreten haben, als er erfuhr, dass die Polizei gegen seine Lagerhallen vorging. Da keine verwertbaren Beweise gegen ihn vorliegen, war dies wohl die letzte Gelegenheit, Friedrich Panzer auf frischer Tat zu ertappen. Da Friedrich Panzer auf und davon ist, bleibt nur zu hoffen, dass seine kriminellen Vereinigungen ohne Führung in sich zusammenfallen wird. Nach diesem Debakel ist nicht davon auszugehen, dass die Polizei in nächster Zeit erneut zur Tat schreiten wird. Verkackt. Todbringender Adler. Der plötzliche Tod von Mark Ridley, Sohn des Generals Arthur Ridley, sorgte auf Cordona für große Bestürzung. Der Polizei gelang es bereits, einen Verdächtigen festzunehmen, bei dem es sich um keinen geringeren als Osei aus dem Haus des Adlers handelt, einer äußerst einflussreichen Familiendynastie in der Altstadt. Die Spannungen zwischen dem britischen Militär und den Einheimischen haben nach der Festnahme zugenommen. Infolge von Ausschreitungen auf den Straßen der Altstadt gibt es bereits ein Dutzend Tote zu beklagen. Die Behörden versuchen, die Lage zu deeskalieren, aber es ist gegenwärtig völlig unklar, ob die öffentliche Ordnung überhaupt noch aufrechterhalten werden kann. Könnte dies das Ende der bereits instabilen Friedens auf unserer Insel sein? You won't regret it. Was ist denn hier los? So, Adler Street. Ja, sind gleich da.